Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan membuat squishy sendiri-sendiri nih, pertunjukan. Tapi aku membawanya cuma 2-3. Jadi Mimin juga memilihnya squishy-nya cuma 3. Nah, hari ini kita akan membuat video tentang 3 squishy macam-macam berbentuk. Nah, kayaknya bentuknya hewan semua ya. Iya, kayaknya hewan deh. Kayaknya ini doang ya. Iya, hewan doang. Cuma ini doang. Oke, Ini let's doang. get started. Let's get started. Oke guys, punya aku ada yang panda ban. Ini squishy terbaik aku. Hewan. Dan next ini. Nah, ini aku punya kaktus. Nih. Harganya 300-an ya. Next, aku punya Pepesu. Ini kan domba. Ini yang galaksi, belakangnya bagus banget. Nah. Ini harganya berapa ya? 263.000 kalau nggak salah. Oke, ini aku punya recording card. Aku Tapi lupa udah defect guys. Iya, udah defect nih. Guys. Ya, sama bawahnya tuh kepalanya kasihan banget. Nah, ini ya. Aku lupa harganya berapa. Nah, next aku punya yang terakhir banget nih guys. Ini dia. Kita meledak soalnya. Lama guys. Udah tidak. Slow banget ini guys. Ini squishy aku yang favorit lihat. Kan ya. Slow banget. Nah, ini punya aku pingin. Udah kamu saja. Agak lama ya. Oh, cepet banget. Cepet banget guys. Dadah. Aku suka ini sih. Antara 3 ini, Kalian suka yang mana? nih antara 3 ini. Ini, atau ini? Nih, kalian antara 3 ini aku dulu. Antara pingin, unicorn, sama kaktus. Kalian suka yang mana? Kalau ini Pepesu, Roti Bird, dan Panda Ban, kalian suka yang mana? Like, komen di sini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Ya, bye-bye. Kalian pasti milih aku. Kalau milih aku cantik. Kalian milih aku kasih Swiss 1. Kamu bisa serius loh, ngomong loh. Dadah.